rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de dakchakaniko bi·na gita anga saksa mandeni janggi tanganio maidake skango janggi tangbachim, uandake janggi tangachina bi·chakna ba dakchakaniko bi·na gita anga ia video-ko tariatenga. Uandake jemangan angni channel-o gital ong·achim, hai namnikpaode like aro subscribe ba share ka·e donangpachina. Jemangan gital subscribe ka·na gualpanabena. Uandake hai main topic-ona re·na. Dake oe beben bia batanggimin salrango bang·a dakpile neng·nike janggi tangbaha, bilsi 5-rang ong·enga jen ia accident ong·achim biming. Maina an·tango cholap dongja, kangal koila a·kolo chokna gita ba koila a·kolo kam ka·na gita re·angachim bia. Re·angimna dake accident ong·aha. Bia ro·ong maiba dakemina ga·akdapana dake kangkare ba ja·a bia re·na gita mamung life dongja, bilongen neng·nika. Uanan na·songchiko dakchakna gita ba dakchakako bi·na gita ia video-ko tariatenga. Beben ripengrang bina bia darangchikon uchi-uchiko bi·achim bia dakchakaniko, indioba darangchikon dakchakaniko man·kuja bia da·o dakban. Uandake saoba re·baenga 100 donenga, saoba re·baenga 200 donenga, dakede bina dakchaka. Chel·a chel·a chini re·bagiparang jen samba samba dongachim, ripeng bajurang dongachim, darang dakchakja. Ia dakgipa obosta ong·aja machi biko gala gita ong·aiha, care ka·jaha. Saksan dongenga, nokoba dongja, da·ningo field samba dongenga. Bilongen neng·nike janggi tangenga, cha·na, ringna gita, su·guna, ki·na gita, re·na, dona, bilongen neng·nika. Uanan ripengrang, maina na·songchiko dakchakani bi·na, mane den dake ong·a. Haida, biko da·o tarina gita tangka dakpile nangenga. Tarina gita, dakemina angni ripengni through anga maiba doctor-rangmingde golpoaha. Doctor-rangmingde golpoaha angni ripengni through. Bia aganetenga, daken lak 1-rang batgen ine aganetenga, tarina gita. Lak 1-rang batnaba donga gnangko ine aganetenga. Maina greng gimik bia obosta dongjaha. Grengan maina ja·a gimikan dingtang, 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 dingtang dakemina mesoketa na·songna maiba wilwila hai, be·en ong·amongan baji dongenga. Maina grengde dongjaha nekaha. Uandake ripengrang na·songni dakchakako nanga. Maina batanggimin salrangba an·tangni mikronchi nika, suk ong·chakja. Chanchiachim gisiko saoba dakchakenko, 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 darang dakchakani dongja. Una an·tangba ninio suk ong·ja. Una nanga jeba ong·china. Anga ia chongipa kan·dikgipa video-rangchi anga tariemingna bina dakchakanirangko bi·na. Haida saoba namnikgiparangde anga ka·rimsika ripeng bajurangde haida dakchaknaba gnangkon. Angni ia video tarianichi haida bini janggi tanganio skang gita ong·taina man·a ong·ode namgenkon iminaba chanchimna ia video-ko tariatenga ripengrang. Aro ia video anga dake na·song dakchakna sikgenchim ong·ode ba dakchakna namnikgenchim ong·ode anga account number-rangko bon·atenga, ua account number-ni through ba na·song dakchakatna man·gen bina. Maina tangkarangde bilongen nangenga. Maina greng gimik biaha, ja samgni bia, ge·sa bigenchim ong·ode haida ge·sacha depend ka·e re·na man·genchim. Dake una ge·gnin biani gimin obosta dongja dakaha da·o. Bilongen neng·nika. Bilongen neng·nika, binaba janggi tangna gita, bini bi·sa di·saba dongade dongachim. Dakona bini bi·sa di·sa donggenchim ong·ode saksade siahana. Uandake je ong·a obostarangko bia name video bia talatgen. Bini statement-ko ba bini ku·rangchi aganarangko on·titi chonbegipa kan·dikachi record ka·arang donga. Uarangko na·songna mesokatgen. Maina jeba ong·china ripengrang, dakchakchina, dakchakna an·ching a·chakjak, dakchakako on·pana bina, Nokgipa Isolo bi·pabo, jeko agana skango janggi tangade bia janggi tangna man·china. Aro ta·raken biko tarina gita cholangko man·china, hai bi·chakna pilakan, A·chikjat ong·emna, hai Nokgipa Isol bi·na, bina ta·raken namchina. Pilakkon mitela, aro na·song namnikgenchim ong·ode ia video-ko share ka·china, share ka·emna jen dakchakna sika uarang dakchakatchina. Jen namnikpa uarangde hai apsan ong·e, ku·cholsan ong·e kamko ka·na. Jeko ong·ode na·aba dakchakgenchim ong·ode angaba biko dakchakani gisikrangde donga. Aro ia chongipa video-rangko tariemna na·songna share ka·atenga maina biaba dakchakani ong·achina. Hai dakchakpana apsan, ku·cholsan ong·e una, pilakkon mitela, pilakkon namnikgiparangde share ka·emna, iako aro kona kona noksiko A·chik jatdong donggipako matchi sokachina, jen bisok dakchakna namnikode dakchakpaechina na·songni through ba social media-ni through bia skango janggi tangna tangna man·china. Pilakkon mitela. Saoba ka·sachakgipa donggenchim ong·ode ia mandeni dakchakna man·gen. Aro uandake anga ia contact number-rangko on·atengaba contact number WhatsApp-ni through call ka·emnaba dakchakatna man·gen. Aro uandake account number gimikko on·atenga, hai na·song ka·sachakani donggenchim ong·ode ia mandeni dakchakna. Jedakode skango bia maidake chadengna ba chakate re·achim uandake re·na man·pachina. Ja, bimina rama re·na man·ja bia, uni neng·nikemina janggi tangenga. Indita bilsi ong·aha dakpile neng·nike janggi tangenga ja bimina. Mai re·na dona gita bilongen neng·nikenga bia. Maina ja bimina okna kangal ong·ana game cha·na gita kamrang ka·achim. Dakema koila miting somairangon daka obostarang ong·aha. Ja bi·imingna nosto ong·a ramarang re·na man·ja. Uandake hai on·titinang ja·ako mesokato. Oke, bia. Ja·akoma? Ja·ako. Ia. Ja·a bi·anibo, bini ja·ako obostan dongjaha. Grengrang dongjaha. Mamung dakna cholijaha. Ja·a bi·anibo. Ong·na cholijaha mande. Badiaoni bi·a? Uanoni bi·a. Ibo? Grengrang dongjaha. Aro ge·saba bi·ama? Iaba bi·a. Sia ja bi·a. Aro ianoba bi·a. Baita bilsirang ong·jok ia bi·a? Bilsi 5 watmok. Maike bi·aming ikoba? Ia da·o koila somon dongo. Rongti kosakni gakaro ua. Rongti kosakni gakaro. Rongti kosakni gakiha. Angko ondakaro. Baita bilsirang ong·jok da·o dike ga·akaoni tari niamingma? Ia gasimtoko tariaming. Gasimtoko tariaming. Gasimtoba kam ong·jajok. Lagijajok. Dakemna mamung ong·ja, namaigen, Nokgipa Isol bi·bo. Namaigen taraken. Baita sak bi·sarang donga? Saksanjok, dal·gipa mesa bi·saba sijok. Uni ja·mano ma·gipa sijok. Bilsi 5-nan dake sa·dike maidake janggi tangjok, dakpile neng·nike janggi tanga. Ia, mai daken. Nengoba da·o antangkon haijajok. Kadike tangjok. Dong neng·nike janggi tangenga da·o. Na·song saoba dakchakna amode dakchakbo ia mandena. Dakchakgiparang donggenchim ong·ode. Dakemna bi·sa disa niamani jeng. Bi·sade badiko nibo skul re·angenga. Saoba nang·ko tarina gita dakchakjokma? Dakchakja. Dakchaka dongkujama? Acha, dakchakaigen, jajrengna nangja. Na tarake namaigen, Nokgipa Isol bi·bo. MLA-rang dakchakna ku·rachakarang dongama dongja? MLA ku·rachakaming. Minio ia re-election ong·mitingo ia an·chingni Pius Marwein-ba, biaba ku·rachakaming. Aro Mukul, Doctor Mukulba i·bachim ia ma·pilona. Bikoba gronga. Biaba ku·rachakaming. Aro demechikgipaba ku·rachakaming. Indiba election-nade ama hamjaoba Election-ade on·janajok. Ia mandeko election ma·sitjokonon Justin-na rimbabo Shillong-ona ine digi aganaso. Justin rimangjaro angko. Rimangjamo? Shillongchi rimangja. Gipin gipin dingtang dingtang manderang dakchakanirangko on·a on·ja nang·na? Lekin baju sikarangde on·ong·a. Saobade riksa 2, saobade riksa 5, idi dake dona ong·a. Sana ronga. Songni nokni manderang dakchakama dakchakja? Songni nokni mandede dakchakanide nikkuja, da·onaba man·kuja. Indiba gipin songsani manderangde angna dakchaka, bilongen dakchaka. Khasiarangba angna bilongen dakchaka. Aro Bangalorirangba dakchaka bilongen angna. Sana rongnade nikjokonon riksa 1, riksa 2 dona ong·a. Aro indiba BSF-rangba angna saa rongarangkoba on·ong·a, basakmoiba. Aro basakmoiba poisaba dona ong·a, bisongba. Ianro. Aro Gondrak K Sangmakoba chenga Mapuluno maiba ia Nulighatao meeting-o sanggni grongjok. Indiba biaba agana. Danggokosa grongbona, bimung alatbo anga alatna he, bimung digisa agana ijokro. Sanggni anga biko anga jakko rimamung, indiba angko anga mamungba maiba man·jajok. Dakchakaniko man·ja. Dakchakaniko man·jajok bini. Indiba angko nika anga selama biko sanggnian anga selama. Helicopter rai rai iba bia. Anga biko anga selama namen biko anga haia. Indiba angko dakchaksaro bia. Digi ong·a. Dakemna nang·o account number-rang dongama? Donga. Account donga? Account donga. Acha. Dake ong·ode nang·na nang·ni account number-rangko on·bone. Saoba dakchaknagiparang dakchakchina. Dongba. Dake ong·ode mitelane. Ne, na duk man·na nangja, namaigen, nang·na dakchakgipa dongaigen. Na maina an·tangni okna ong·gija dakemna na an·tang sa·dika man·gipa ong·ja. Maina okna kangal cholgrina na kam ka·na gita an·tang bi·sa di·sako alduna gita an·tangni okna na kam ka·ena daka obosta ong·a. Mamung ong·ja. Nokko Isol dakchakae nang·na. Aro saoba beng baju skang dakchaknaba gnang, nang·ni account number-ko angna on·atna.